office asai hemanon pale thekapot nilutum pini nautum aphan adjustment nang kahang nang ko kathela halo nilutum kedam tangarni tarik ingkoi nilutum autonomous state aputhak lapen 125th constitution amendment bill aputhak lapen ke PGR vijar aputhak lasna thak sipinan aisu pen jok nilutum government funding kang samsi pen nilutum peaceful rally dolo halabang so rally nilutum bang bom pen dak DC sai hemalong on nilutum palelo lapen nilutum amai phu ben danglok na nilutum songja potum aman kido DC along anchitong damsi nilutum akimang alam memorandum bang hodak idam lo la memorandum pidet ma phi kewang unuhut DC sai hem componer lo Pherangke tum nilutum ka song apothak ar judun lo halabang so karju unuhut pena an alam the nilutum akimang ason on than peklar dun lo karju pen ateng sitame inut a reporter bang alangli Pherangke kaduk wara chini holo sar im tiso alangli nilutum amai phu phan lam the kar judun ahut nilutum a president pen klar dak alam alangli phan lam boy det afisita pe klar dak afisita alangli ke kali sar losomsi alangli bangke alam ningjedun lo nilutum lang pimelo kosomsi hala suhut sar im tisto akihaya phan nilutum me phuben bongo sena pu ki pulong top ma labang so alam nilutum ke cheng ben ki jut alangli lam the isi nilutum lang lola ben rita ben arju pe mekalo alangli hala suhut kar judun inut amedia hoi ason penle alangli kar judun kali data son nilutum thekdam longlo media to mi se ethics to hala so ethics tengle alangli question ban kar judun kali halda alangli statement ki pi son sinlum thekdam longlo leben debate kivanji la sonang deng salangli bangke lamang ningjedun ronglo athema alangli arjulo jaya ke tharaki haya phan nanglitum aprangke siksidul pangtang nangji siksidul sikihang pu sitame nona bangke nanglitum aisu chilar plot amat autonomous state hangrong pusi nilutum party aphan akoi nang pilo sita lake pini karbiang long arab dima hasawara chini nilutum a party pen hakki cheng pen non anta nilutum aisu chilarle so alangli bang nilutum aisu chilar plot pu labang so akoi ni ki pia bangke lake nilutum chichak dingun e lape nilutum alangli la puson alam kan nge penapot rat phan ke pamang hujia birta ki ponji ba ki manglongge nilutum lake alangli phan la puson asai bangke pa pe claim longle pa paning longle pela son jongsi aisu chilar plot pu alam ningje verlo polonte alangli talaka dai tanji pusi nilutum nangatum a channel hoi pen pachini ponlo nilutum kadu kawe a media phan le nilutum ki pugali non ke nili media pu amen pelen ni lang phan ki nilutum lamboy ki bigali ba pachini la pukali enut sar im ti so lang li ese enut alangli enut karbi pu amen ben sini lang phan chuniri lo nangli nilutum APHLC ki manga lambang chini pa me pen la puson aisu chelar plot pu nang ki pu bangke ni autonomous state ke la ka aprang si bil number 1 nang se autonomous state ke longbek nang hi pusi pe longbek gi pusi nilutum ke alama ta do la pen nang tum suntuk bandak la office aber hola walong ta nilutum ki tok do hemprek alam sin tum ta ke tok akapreng tum tok te nang tum langdam tami tangte nilutum a manifesto long ta do era phisita alangli nilutum isu chelar plot puke kumat lo nangli phanange toy kumat sila bang solam nang kaping khat lo hala bang sinilutum kar jugang tung lo langli phan laben jaya ke tharangli bang pulo nilutum aprang banta autonomous state ta hang bom lo laben non nakola paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long election ka pedu laben dak preparation of voter list lahai ka du kawe
aron selam nang ji pula bang so ai sun da pin yani na arni an tanil tum or thip lang alang li phan mi mur da malu da peklang lo pur hi pilo sida alang li kroi dun de det ko pia thelo lage la si la pusono bangke nang li claim ke data sonte bahala suta ar ju dun de da sonte la puson nang li ki thak alam pen nang void de finally mithang kachini pen kachinia teng le do sonte la puson nang li phan bongo sena puta nang pu jok ja polo la pen thu angko ni litum isi ningduk kecepak lang abang ke lahalo nilitum ningduk lo thema atumi district press club la pen dak dipu press club atum bodi nilitum amai phu phan alang litum abang lason media phan nangkang check pi la support alang tum ningduk lo la pen jai ka thara ki hai phan la puson klembom lote nitum alang li phanke nilitum media hoi pengke boycott de jil haita ka kani yedu lasi alang tum bang solam ningjelo alang tum media aphan la puson nitum asar jai ka thara puson bongo sena pu ki pudam athe ko pima kuson je la puson incident nge plan det ma hala alang litum lata lang pamika sonte messenger sitame alang litum ta ningduk chipak lang lo ke mithang media phansi la puson alam nang ro clock pena potsi viral lo kadu chini lo la salang litum ta sorry im tiso ki hai alang litum hang ka chunuria ting selang ta labang so press meeting lo litum party phan present hanang pulo lake alang ta lake isi asailo posini litum ta chini dun lo labang kentum an alang liban ki pudun oya thaya be sitame alang li tunga phanili tum kachunuri kang tunga bang kala lo ba tum lam theke paklang tum bang lo ke dam tang arni media phan juno dak alam pen kipu mane lake underground tum pen se a tv lo panta nili tum thek dam long bjp long songja po tum mala amen ko song ho kang gura killing ke hai mac di em bodi alang li jokta la puson junu dak media phan kang check dolo la pena song thaksi prek jam media phan pena an bjp long songja putum kang check pasodak do sita hala suhud abatai la puson incident plan era phi sita alang li tum kidam tarni hurason nil tuma ame phu phan alang tum ajoine son press meet ki phal ben ka chingwai pu alam nil tum thek dam long le laso pena posi ahin penil tum actually alang tum han lamboy dum del lo sistema ahin penil tum arara tum kar biang long is west kar biang long aran marat tum phun mang nang ko pigalo nang tum labang so pu thak lam thei si ke alang tum han lamboy dum de nang e bon pu amasi angkon tum chingwai thelo ton dang te rat si ke thelang pu ma nil tum ma thasi pini labang so press meet on ke hang lasi alang tum bang la puson one sided abang ke claim ke data sonte pusini litum bang chunuri athe media lo bodela tinge neutral body alang litum ke la ke tum chini lo pupu alam ta ahok abirta rat phan paklang vek nangya tum lo media tum ke lasi halasu ahok abirta ki van la pusona journalist plang pi menangji media tum apart made media tum ang hortepik ituma det longri ke pa messenger phan alang litum media hoi pensi atok anu sita ko pialama towar hingno ponon komane corruption ponon komane sakuri long le ponon komane lason cheplandet ponon nang tu media hoi pensa son tin tala ke rong atok anu tamela ke leji laben rong long ko pc muni tum news ke long mahala se ahok pusi tinji lase ahok alam kalidet bustame rot dungi ko pc ke lam mahala se ahok tinpo lasi media akortietum genuine jong si claim lo polong tai ituma det ituma long ri itum nang itum media hoi penta isi ke thedung apilar som se la kenang plan ko ituma det long ri lo itum chini lo india det long ke media teng ke fourth pillar of democracy long ke la som se nang ir lo la se hala so ting si ken kam chior pe me som te tum ta ning samji ne tum media kaduk avya media ho afan le tum ki pudam kali sita alang tum part to me la district press club la penkela difu press club tum enut bangini tumbang nilituma president phana ki pu poke nilitum asap ke ning duk chat lo he athemalang tum ke dam tang hut la puson media phan kang check hut ki pu hutalang tum la puson do son te nilitum taning samje polo lang tum kaduk ave hena pangbar kri pu nilitum thekdam long je polo sita non je ai kathar alam pena pot
alang li la po an tang tung la pusan meeting che pha nang kok an lo meeting che pha det lo la peng la pusan si alam the che paklang dot lo ma di la si la pusan ki bang gr ni bang ke ajat incident la do pusta me ma du party ma du phansa me plug vi plug bang claim que son te mi party pusin ni tum hin panel tum true social media hoi ben tum pachini ing tu lalo la pen sarim tisu alam bang ken tum chithan dam o ing tung te jong se chithan dam ui puta alang li lam ni tum chini pena an chini alang li aprang kat news long da claim lo kedi alang li hadak ta ki claim kidam unu khud alang li ison soni kehno dak asai alang li ki claim akam do sitame ni tum la bang ken tum phuring tung te lo lai hoyang se langdam potang ko alang han personnel si jongret mi me ba jongret businang alang tonang ir kok barang tin kok tai posita nilu tum hala bang kini tum tas dam tung telo ala si non labang so press minang ke hang nang ko theke lai lo